Nyob zoo na, hnub no yuav tuaj mus pab tus yij tso nplej teb na. Kev siab mas phem kawg nkaus li os. Mas tuaj mus ua teb na. Ntuj los los nag thiab kev ua tag na. Na, peb los mus saib ntxiv rau hauv no na. Hauv no yog lub tiaj Thav Yas no nyob rau sab Npab Tub, nyob rau peb lub zos Npab Kam na. Kev ua liaj ua teb nyob rau sab no ho zoo li cas na. Ntawm no yog lub tiaj Thav Yas na. Nyob rau ob peb xyoo nram ntej ub ntawd ces lawv kuj muab luaj ua teb na, tab sis mas tau ob peb xyoo no ces ciaj hav paj dawb ciaj hav nkas las mas tag lawm ces ua tsis tau li no noj lawm na, ces muab tso tseg zoo li no xwb. Ces lawv thiaj li qhab nyaim, lawv tej liaj tej teb mus ua rau pem tim li nej tau pom tim no na. Cov nej pom tej thaj ntsuab ntsuab puag tim no ces lawv cov teb na. Nws tseem tshuav ntau nyob rau sab puag nraum ub thiab sab puag pem no tiam sis mas ob lub roob loj loj no ntis tag lawm na. Ces Npab Tub, lawv cov liaj Npab Tub tiag tiag ces nyob ntis qhov nej pom qhov liaj ntsuab ntsuab puag nram no rau puag nrad lawm. No txoj kev na, txog rau nram no ces txoj kev ncaim ua ob txog lawm, ib txog ces mus rau nram Npab Tub yav nram no lawm, ho ib txog mus rau sab xis, nws cov teb ntsuab ntsuab pem no rau kwj ha loj rau puag pem lawm, mus rau pem Tsav Hoov na. Tim no lawv cov teb na, ib pliag saum no ces peb yuav mus nim no dob daim teb, kuv yij daim teb, kuv yij thaiv daim teb puag tim no na. Daim kuv rub nej saib na, daim no na, daim pom no kiag ntag na. Tim no mus rau puag pem no, sab pem no na. Lub roob nej pom dub nciab loj loj puag pem no na, yog roob Phoom Maj na, lub no na roob Phoom Maj na. Ho Phuv Koob ces kuj ntis nyob rau sab xis no lawm, lub roob no ntis me ntsis tsis pom na. Lub dub nciab nej pom loj loj tsaus tsaus puag tim no zoo nkaus lub kas huam cai, lub haj tim no na, ces Phoom Maj na. Los mus rau lub taw roob tim no ces yog roob Qhua yom. Ho los mus li no ces nej kuj ntsia thiab na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua tus. Lub roob pos pos hauv tim no ces yog sab ze mus rau Naj Xiab Hav Qhuav lawm na. Lub roob pob tsaus no nti lawm na, Hav Qhuav nyob rau nram no lawm na, Hav Qhuav na. Ntsia na, lawv kuj cab cov ncej fais dawb vwb vog puag tim no na. Cov puag tim no na, puag tim cov ncej fais dawb dawb puag tim no ces puag tim qau dab kiag lawm ntag na. Sawv daws yeej paub zoo yom tias qau dab na puag tim no na. Ces mus rau sab Thaj Tas Nplees lawm na, sab no. Txoj kev puag tim no ces mus rau uas nim no Looj Ceeb Xeem Thoom ntag na. Mus rau Thaj Tas Nplees ces mam li mus rau Xeem Thoom na. Ntawm no na, tuaj txog rau hauv dej Npab Tub na, txog rau hauv kuv dej Npab Tub na. Tus no yog dej Npab Tub na. Lawv cov liaj uas ntau ntau ces nyob rau sab puag nram no lawm na. Nti lawm kuj tsis pom. Nyob rau hauv no ces kuj tsaus tsaus thiab tsis pom thiab na, muaj nim no xyoob muaj ntoo thaiv thaiv ces kuj tsis pom lawm. No yog mus rau puag nram Npab Tub kiag lawm na, lawv cov liaj Npab Tub na no na. Tus dej no nyob rau thaum ub mas ntes coob tshaj plaws na, tab sis nyob rau tam sim no ces neeg coob coob ces lawv kuj muab tua tua ces kuj tsis muaj lawm thiab. Ntawm no na, tuaj txog rau ntawm uas kuv yij thaiv nkawd daim teb lawm na. Nyob rau saum no ces kuv nyob rau saum roob lawm na, ces ntuj los nag thiab tshav los kub kub thiab ces thiaj li muaj ntaub coj los thaiv lub tsev nkaum tshav nkaum nag ua dog ua dig no na. Thaj no nkawd thaj teb na, uas hnub no peb tuaj pab nkawd dob na. Peb los kawm kawm ntawv thiab ces tsuas yog khoom mas xaum vas thiv xwb thiab, ces tsis khoom tuaj pab nkawd dob li na. Ua teb xwb mas khwv kawg nkaus li na. Teb ntawm no los yog qub teb lawm xwb thiab ces kuj tsis tshua zoo npaum li cas lawm thiab na. Tab sis muab hais los los kuj tseem zoo, thiaj li tseem zoo li no thiab na. Fab kawg nkaus li lauj, qhov dob tag lawm ces kuj zoo li no thiab na, tab sis mas Qhov tsis tau dob ces nej ntsia li tej qhov tim no na, nplej thiab hav suab hav tauj sib xyaw daws li no xwb na, mas yuav tau mus xuas luag txiav, xuas nim no liag txiav na thiab luaj mas thiaj li na, lwm hnub cov nplej no siav ces thiaj li yuav zoo hlais na. Ho yog tsis ua li ntawd no ces lwm hnub ces nplej siav lauj, nroj los loj thiab lauj no ces sib xyaw daws, tsis zoo hlais li na. Qhov rov qab thaij tig mus rau pog tim qhov uas pom tas uas kuv thaij kuv nyuam qhuav tua na, nyob rau pog tim no na, puag tim qhov tsaus tsaus puag tim no na, ib nyuag tsaus zog lawm, rau qhov tias zoo nkaus lub ntuj los kuj yuav los nag lawm thiab hnub no na. Twb los nag lawm na, los nag tshauv rau sab puag tim no, qhov tim qhov tsaus tsaus puag tim no los nag tshauv na. Puag saum qhov roob siab siab saum no, sab puag tim qhov peb tuaj ncauj ke puag tim no los lawv kuj ua teb ntau kawg rau puag saum no thiab, tab sis me ntsis tsaus lawm tsam no, xov tooj xwb thiab ces pom tsis tshua tseeb lawm. Ho txoj kev ces saib na, tej zaum kuj pom tsis khav tiam sis txoj kev na, txoj kev yog txoj ib kab nkaus vos pog tim no, txiav ntawm no mus rau daim teb puag pem lub kaum hav pem no ces rov qab rau nraum pog nraum peb zos lawm na. Rau saum laj saum no los lawv kuj ua teb nplej ntau kawg nkaus li thiab. Cov niam txiv kwv tij neej tsa uas tsis muaj liaj ua ces yeej tuaj mus ua teb zoo li no xwb na, khwv kawg nkaus li peb lub neej Hmoob. Na no na, hnub no peb tuaj nrog kuv tus muam cuag no dob nws thaj nplej teb no na, no yog kuv ob tug muam yau na, pem ib tug thiab tiam sis mas lawv qab rau puag nrad lawm. Tsis pom Yij Kuam nkawd li, ntshe nkawd mus pem ub pem lawm hos. Nim no yog lub tsev teb na, peb Hmoob lub tsev teb ces zoo li no na. Cov khaws khaws teb nyob rau peb teb chaws no zoo li peb ces tej zaum kuj paub zoo na, tab sis mas cov uas tsis khaws ua tsev teb uas kuj yuav tsis paub na. Tsev teb ces zoo li no xwb na, tsev teb so na. Rauv taws ntawm tej qhov no zoo li no xwb na. Peb no peb yuav mus ua teb rau puag pem na. Peb mus dob teb rau puag pem no na. Nplej kuj zoo kawg tab sis mas fab kawg li thiab na. Nroj ntau kawg li. Peb twb dob ib pliag zoj no tiam sis nyuam qhuav tuaj txog saum no xwb na. Tas peb dob pob hauv qhov uas caum nyos tsis pom hauv lawm. Tseem tshuav ntau kawg li. Tam su na, peb noj su na. Noj ntag. Noj su los ntuj los los nag thiab. Lwm no ntuj los los nag kawg na, thiaj los noj hauv no. Dob nplej tsaus ntuj na, yuav los mus tsev na. Qhov nplej no zoo kawg nkaus li thiab na. Txij nkaus yus thiab ntag na. Yuav tsaus ntuj lawm na cov no na. Nplej tseem zoo kawg li na qhov no na. Txij nkaus yus los yog na nplej teb na. Kuj yog tseem zoo kawg li thiab. Lawv los mus tsev na. Tsam no los mus tsev twb daws na, vim lub ntuj pib tsaus lawm na. Tsaus ntuj neeg los tsev zom zaws na. Peb tsev na, kev nkaus heev na, rau tsa na. Ok, kuv deb heev mas txog tsev, pais thaj tsam li ntawm 1 xuab moos tawm mam li txog tsev na. Ok, li ntawd sib ntsib dua lwm zaus na. Ok.